Bon tardi bon tardi oyentenan tur, tur esnan ku ta sigui nos na Boneiru, Kòrsou, Aruba i Hulanda i rònt mundu via 94.7 Bos di Boneiru, internet, live òf YouTube. Nos ta kla pa presentá bo programa Deporte Mi 94.7. Ami ta Erika Mercera i tras di control mi tin. Bo tin e portugues, Feliciano. Piloto. Nos ta yama bo un felis. No, piloto no, piloto. Korekto. Nos ta yama bo un felis mèrdia. Pa esnan ku a kome kaba, un bon probecho i pa esnan ku ta bai kome, un bon apetit. Nos ta dal ranka rápidamente. Nos tin awe den programa mayornan di e selekshon di UG5. Ta Nunu Flores y tambe Etty Sentiago. Nos ta laga Nunu saluda. Bon tardi pueblo di Boneiru y tur cu a come caba un bon apetit y un bon probecho. Danki pa acepta nos invitacion Nunu. Danki. Nos ta ranca sali rapidamente cu nos informacionnan cu nos tin local wardando Etty yega. Los local nos tin cu awe prome di september nos ta drenta luna caba di september eliminacion Federacion Cup 2020 pa 2021. Riba fecha awe prome di september pa ocho or di anochi na Stadion di Playa nos tin Ariba Peru contra ATC. Djabièrnè awor nos tin Uruguay contra Juventus. Dia dies, nuebe di sètèmber nos tin Vitesse Winner wet. Dia dieshete di sètèmber nos tin ochor Winner Fry Young Boy kontra Young Boys. Final Friday 24 di sètèmber Winner one kontra Winner two. Esei ta e informashonnan ku nos por a risibí. Nos ta yama masha masha danki na señor Patrick Mariano ku por a fasilitá nos e informashonnan. Nos ta sigui pa playoff 2020, 2021 ku ta Estrella kontra Vespo, unu kontra dos, i tres kontra kuater ku ta Real Rincon kontra Atletico Flamingo. Djadumingu sinku di sètèmber pa shetor djanochi, Vespo ta hunga hunga kontra di Estrella. Djarason ocho di sètèmber pa ochor djanochi, Real Rincon kontra Atletico Flamingo. Esei ta rònt number uno. Djadumingu diesdos di sètèmber nos ta haña nos ku Atletico Flamingo kontra Vespo. Djarason, diesinku di sètèmber, nos ta haña nos pa ochor djanochi ku Estrellas kontra Real Rincon. Esei ta rònt number dos. Djadumingu, diesnuebe di sètèmber, shetor djanochi, Vespa kontra Real Rincon. Djadumingu, diesnuebe di sètèmber, nos ta Vespa kontra Real Rincon. 22 di sètèmber, nos ta haña nos ochor djanochi na Stadion di Playa, Estrella kontra Atletico Flamingo. Esei ta rònt number tres. E final ta djadumingu, dia 26 di sètèmber, number unu kontra number dos. Nos ta spera ku nos fanátikonan di Boneiru lo bai stadion pa apoyá nan ekiponan i asina mira un bunita Wega ku e partidonan lo bai ofresé na nan fanátikonan. Suerte na kada un den ekiponan ku ta den kaya kuater i ku hungando bala bunita, hinkando gol, esun ku gana lo yega yega e final di pa bai pa kampion i supkampion. Kòrda gol ta konta, sin gol bo no por yega leu. Tambe nos tin na nos hermana isla Kòrsou, biliars den bola dies, Sibran Boekhout na di dos lugá, supkampion Jemmy Roll, Jeffrey Nieuwenhuizen kampion. Un danki na Michael Arvero pa ku ta manda nos e informashonnan. Mester bisa ku e final tabata elektrisante entre Jemmy Roll i Jeffrey Nieuwenhuizen. Tambe nos tin informashonnan lokal ku nos por a risibí di Marlene Martes. Ku a duna nos kuantu e weganan a sali di gol di Bolas aya ku a tuma lugá na Goldfinch Park. Destroyers kontra Torre Cap wega a kaba diesinku pa Destroyers, Torre Cap dos. Ceiling Power Fam kontra Bonaire Stars ocho pa Bonaire Stars, tres pa Ceiling Power Fam. Energizing Los Gavianes a gana. Energizers a gana ocho, Los Gavinales tres. Fleming Cap seis, Deadshot ocho. Deadshot a gana Fleming Cap ocho pa seis. Unbreakable Cap kontra TWR, Unbreakable Cap a gana diesinku pa unu. Crazy Boys kontra Ceiling Power Cap, Ceiling Power Cap ocho, Crazy Boys sinku. Bonaire Stars Cap Happy Boys dies, Bonaire Stars Cap ocho. Rasta Girls kontra The Gems Fam, Rasta Girls nuebe, The Gems Fam seis. Goldfinch kontra Sister and Sister, Goldfinch diesinku, Sister and Sister tres. Fireball kontra Goldfinch, Goldfinch shete, Fireball unu. Sailing Power Cap kontra Bo Kuenta, Bo Kuenta shete, Silver Power Cap sinku. Curafam kontra Ban Pasa Pret, Ban Pasa Pret ocho, Curafam sero. Bo Kuenta kontra The Angels, Bo Kuenta ta gana diesun pa sero di The Angels. Rega Girls kontra Unbreakable Girls, Rega Girls ta gana dieskuater, Unbreakable Girls nuebe. Hurururu Harara kontra Crazy Boys, Crazy Boys ta gana shete pa sinku di Hurururu Harara. Los Gavianes kontra Jus Lagebai, Los Gavianes ta gana nuebe pa shete. Esei ta weganan ku a tuma lugá siman pasá djaweps. Djabièrnè tambe nos tin informashon nan di resultadonan The The Gems kontra Hurururu Harara, The Gems a gana diesinku pa dieskuater. Pafó, Feliciano te. The The Gems Fem kontra Flamingo, The Gems shete, Flamingo sinku. Tambe nos tin TWR kontra Energizer, Energizer nuebe, TWR shete. Unbreakable Girls kontra Goldfinch, Unbreakable Girls diesinku, Goldfinch kuater. Hurururu Harara kontra Bo Kuenta, Hurururu Harara dieskuater, Bo Kuenta kuater. Ceiling Power Fam kontra The Angels, kaminda bo ta haña The Angels a gana diesinku pa sinku. Bonaire Stars Cap kontra Unbreakable, kaminda Bonaire Stars Cap ta gana nuebe pa ocho di Unbreakable Cap. Sister and Sister, Unbreakable Girls, kaminda bo ta haña ku Sister and Sister a gana diestres i Unbreakable Girls ocho. Ban Pasa Pret kontra Flamingo Cap, kaminda Flamingo Cap ta gana diesinku pa kuater di Ban Pasa Pret. Jus Lage Bai kontra TWR. Bon dia, bon tardi. Bon tardi. Kaminda Jus Lage Bai diesinku, TWR diesseis. Deadshot kontra The Angels, kaminda ku The, The Angels ta gana dies pa seis kontra Deadshot. Sinta ei nana. Buenta puntra. Ah. Happy Boys kontra Destroyers. Happy Boys ocho, Destroyers sero. Bonaire Stars kontra Fire Checks, kaminda Fire Checks ta gana nuebe pa sinku. Ceiling Power Cap kontra The Gems Cap, kaminda ku Ceiling Power Cap ta gana shete pa kuater. Curafam kontra Crazy Boys, kaminda Crazy Boys ta gana diesinku pa sero di Curafam. Goldfinch Cap kontra Torre Cap, kaminda Torre Cap ta gana diestres pa sinku di Goldfinch Cap. Nos tin Torres Girls kontra Check White Balls, kaminda ku Torres Girls ta gana nuebe pa seis di Check White Balls. The Angels kontra Ban Pasa Pret, The Angels ta gana diesinku pa sinku kontra Ban Pasa Pret. Bo Kuenta kontra Deadshot, kaminda Bo Kuenta ta gana di shete pa sinku di Deadshot. Torre Cap. ku Fireball, kaminda Fireball ta gana 8-3 di Torrecap. Nos ta sigui mañan ku Joske ku e sobrá di resultadonan ku nos ku nos a risibí i tambe pa informashon pa e weganan ku ta sigui djaweps awor anto ku djabièrnè awor i djasabra awor. Rápidamente nos tin den studio tambe huntu ku nos Etty Santiago. Etty por bisa bon bini na e. Bon tardi tur presente. Mi nomber ta Lauretti, mama di Sifmar Santiago. Danki pa a aseptá nos invitashon, Etty. Nos ta pasa ku nos invitadonan ku nos tin na studio. Nos tin pregunta pa Nunu Flores. Nunu, kon tur kos a kuminsá? Na momentu ku partisipashonnan a yega serka Nunu i Etty, partisipashon a yega serka Nunu pa bisa Nunu ku e yu tin ku bai un par di training paso tin un un selekshon na kaminda pa bai Santo Domingo. Ora ku e presentashonnan a yega pa e yu tin ku bai kuminsá training, Di mes mi ta un mayor ku ta para 100% tras di mi yu Dion Martijn. Mi ta sòr pa mi sali fi trabou na tempu pa mi por pasa buska e yu na kas i be na training pa e por yega su trainingnan na tempu. Pasobra einan ora bo yega na tempu einan ta disiplina ta konta wak pa bo ta kla para na kas ku bo sapat i balanan pa ora ku mi pasa buska bo baha bo na training pa bo yega sikiera mei ora promé ku training kuminsá. Pasobra mi ta bisa esei ta un disiplina ku bo mester yega promé. Nuno, ku kuantu aña Dion Martijn a kuminsá hunga bala i den kua ekipo? Dion Martijn a kuminsá ku su kuater aña a hunga bala na e ekipo di Atlétiko Tera Kòrá ku ta ATC. Einan nan tabata un experiencia hopi great y tambe hopi leuk na momento cu prome bia cu Dion a cuminsa, ora el a cuminsa bay train hungando bala, te cu el a coe bala cu su man, mi a bis'é, no Dion, ta den gol bo mester hinca bala, no coe bala cu man. Anto ora el a bin comprende, anto mi a sigui suporte te cu e edad cu ne tin. Nuno, mirando ku dianan ta aserkando i e momentu a yega ku e yu mester biaha ku Federashon di Futbòl Boneriano i Nuno no a logra pa bai e biaha pasobra konosiendo Nuno tur kaminda ku e yu biaha Nuno tambe ta ei. Kon Nuno a sinti su mes? Mi a sinti mi ègt un tiki hopi malu pasobra ku no tabata tin sufisiente luga boi di avion pa bai ku mi haña yammer ku mi a keda atras pasobra tur kaminda ku Dion bai ku selekshon mi ta suporte shen por shento. Esei ta sigur. Nuno, ora ku e selekshon tabata na Santo Domingo, Nuno ta yama e yu tur dia? No, esei sí mi no tabata hasi. Gewoon Dion mes ta bisa mi, Bon dia mama, mi a bisa, Bon dia Dion, tur kos ta bon? E ta bisa mi, Sí. Mi a lag'é pasobra mi sa ku e ta bai den bon man, ku ta e coachnan i nos tin konfiansa den e coachnan tambe ku e federashon kompleto. Na momentu ku Boneiru a sali gana e selekshon di Boneiru a sali gana e promé wega i bai pa e di dos wega i gana e di dos wega. Kiko tabata Nuno su emoshonnan na e momentu ei pasobra na ta falta un wega ku gana òf empatá nan ta pasa pa final? Mi a sinti mi ègt orguyoso, no di Dion mi yu so, pero di henter e selekshon, pasobra mi sa sigur ku nan ta bin Boneiru ku ne viktoria. Ora ku e di tres wega a kaba ku nan a empatá unu pa unu ku Aruba. Kiko ta Nunu su pensamentu den e momentu ei? Nunu ta por drumi e anochi ei? Kiko Nunu a pensa ku lo tin bai hasi pa wak e wega i wak e muchanan hunga e wega di kampion ku supkampion? Kiko Nunu a hasi? Mi a sinta pensa, Mi tin fe den e muchanan, pasobra e muchanan a train hopi bon, maske ku tabata un tempu kòrtiku. Mi tin fe den e muchanan aki i mi konosiendo tur e muchanan, nan ta manera, un par di nan ta manera mi yu, mi konosiendo nan ku sigur sigur nan ta bai hasi nan bèst pa nan bin ku e viktoria Boneiru. Pero no no a hasi hopi otro kos mas. No no por konta e oyentenan. Pasobra ora su mayan nan mester hunga. Pa kampeon ku supkampeon. Nuno a move hopi i tabata tin ku na un sitio bo mester yega pa wak partido. Sí, Uri nos a bira asina excited pasobra nos a bisa e muchanan ki ta bin sea con e trofeo of e e tayo. Nos a bira asina excited cu mi a pensa no e muchanan ki Kampioennan ta laga nos prepará algu pa ora nan yega Bonaire. Anterior mi a kuminsá brainwash ku algun mayornan ku tin yunan tambe ta hunga den e selekshon. Anterior nos a kuminsá papia, nos a buska diferente sitio, nos a bin e koperashon di Social Café ku nos por a bin einan bin sinta wak wega i bala pa esunnan di playa ku por a bai einan, pa esunnan di Rincon ku no por a bini, nan a sinta wak wega i bala na Chines na Rincon. Anto kiko awor hasi na e social café na Adorna? Na e social café nos a tabata un djadumingu, ami mes a sali kas fitrin pan, m'a kore buska blas, koi pita ku tur esei nos a bai dòrna e lugá pa e otro mayornan tambe por a bin sinta einanan pa por a mira nan yunan tambe hunga bala i mi ta haña hopi great pasobra e mayornan a support nan yunan. Na momento ku e promé gol a kai, kon e presensia di tur e mayornan ku tabata teiná i otro fanátikonan tambe di e muchanan? E mayornan ku ta tabata teiná nan, nan a kuminsá grita kon esei gol, Boneiru nos ta kampion kiko, pero ami si ègt bisa seriamente mi a bira hopi kontentu, bula fistul, mannan yena ku kippenvel pasobra mi bisa nos ta bai ku e viktoria. Anto ègt e tabata excited pa mi. Pasobra Dion a hinka e promé gol. Despues e siguiente gol. E siguiente gol di Dion tambe, tambe mi a lanta bula wona yena ku awa so mi bisa e ta hopi great. Nos ta bin ku e kampion Boneiru. Aktualmente Dion ta hunga den kua ekipo? Dion ta hungando awor aki den ekipo di Atletico Tera Kora, ATC. ATC. Na momento ku wega a kaba, kiko Dion mes a ekspresá na Nunu? Dion a manda mi un WhatsApp, anto el a bisa mi, Mi a bisa mama ku nos a gana, mi a bisa mama ku nos a gana. Mi di, Mi sa Dion, pasobra mi sa ku boso ta bai pa bai p'e. Aktualmente Dion tin kuantu aña? Dion tin diesinku aña ora aki. Tur kos ta bayendo bon na skol ku Sí, Dion? awor aki ta Dion ta den su èksamenklas. Ora ku tur kos tabata kla pa selekshon di U dieskuater yega Boneiru, Nuno-na tabata tin un komishon ku Nuno-na a plania i a bai airport. Konta konta oyentesnan. E anochi ei, ora ku nos a kaba kore na playa aki, mi a bèl Etty, anto bisa Etty, mi ta bin Rincon pa nos kore den optocht na Rincon tambe. El a bisa mi, Nuno, ok, nos ta warda bo na Bustu. Nos a bai Bustu, nos a kore Rincon, un optocht chikito asina aki. Sintá na Bustu, nos a bisa, no, nos no por laga e koki bai asina, kòrda ta kampionnan, nan meresé, so nan a hasi nan bèst. Eri nos a sinta plania nan kiko nos te hasi. Mi sa manera Erika sa, ami semper gusta mi t-shirt ku sea ta kampion, su kampion, nomber di Dion ariba, so ami ta support semper Dion. Anto e rinan tambe bisa e ta great. Un djadumingu, unda nos te haña un luga pa druk t-shirt, unda nos te kumpra t-shirt n'e momento ei pa djaluna. Nos a kore bai chines na Rincon, nos a bin haña t-shirt. Mi kere yama un danki na Mauricio Tobon tambe, pasobra mi a bel e ora tardi seis ora i Tobon, bo por yuda mi? El a bisa mi, Ku kiko Nunu? Mi a bis'é, Mi tin un diesinku t-shirt pa nos druk ku kampion di dje di CFU u dieskuater. E di ku mi, Nunu, mi tin un par di ku e hasi, pero mi ta hasié pa boso. E ora mi a bis'é, Hopi great, mi ta bahando fin Rincon, mi ta bin trese t-shirtnan seka di bo. Mi a keda te kasi ocho ora djanochi na Tobon. Wara wak kon e design ku mi ke kon e seinan, manda pa e sobra mayornan, un grupi mayor ku nos a traha apart. Anto eri pa mayornan bisa ok e ta bon, eri mi a bisa to bon dal bai numa. Eri e siguiente meinta to bon a yama mi bisa mi no bin tuma e t-shirtnan, eri mi a bin tuma e t-shirtnan. E siguiente stap mi a kopera ku mi bus mi di no e no por bai laf asina pa muchanan, ta nos kampionnan ta yega. Eri nos a. Bai chines, nos a kumpra blas, nos a dòrna bus, nos a skibi nòmber di tur diesocho hungadó. Tantu coachnan, masahista, e hende di FFB-nan, nos a skibi tur nan nòmber. Mayornan tur a bin reuní na mi kas pa nos a dòrna outonan. Tambe aserka mi tabata ke hasié un tiki mas great pa ora ku e avion yega, e JetBlue yega, pa brandweer spuit nos avionnan. Esei tabata un tiki un problema chikitu, pero danki un bia mas na Tobon, Tobon a yuda nos pa nos por a yega na e kompania di avion pa nos por a haña pèrmit, pasobra bo mester pidi pèrmit tur eseinan pa ora ku e avion yega pa spuit. Mas despues Tobon bisa no no mal logra, mi di ku ne hopi great, hopi great. Ora ku nos por a haña ku e brandweernan por a bai riba pista di avion pa ora ku e avionnan yega anto e duna nan e muchanan un un kaluroso bon bini komo kampion. I tambe na brandweer tambe tabata great pasobra tambe nan a koperá ku para nan trùknan na brandweer mes pa ora ku nos kampionnan pasa den bus pa nan por pita nan buta nan sirena ègt hopi great. Anto eri tambe nos a bisa e mayornan nos lo bai tin un optocht maske ku ta nochi pero nos por wak e kos fria ta e momento i nos ke hasi tur kos. Nos a bin pidi un pèrmit na gezaghebber. E mahinta ei pa nos por haña un permit pa nos por kore den kayanan di Playa i bai Rincon. Ora nos a bin haña e permit di gezaghebber, danki na gezag tambe i nos kuerpo polisial tambe, pasobra sin nan nos no por a hasi e e optocht chikitu ei. E no tabata chikitu, ami a ferwagt e por tabata chikitu, pero no, e no tabata chikitu, e tabata un optocht grandi i tambe danki na e. Danki tambe na e pueblo di Boneiru ku a reakshoná hopi pa por a bin airport bin wara nos kampionnan. Na momento ku e muchanan ba emoshon di Nunu. Mi kupa ku e kep of wel te ku mi wowonan a kuminsá yena ku awa kasi pa mi yora pero ya mi a mantené pa mi mes. Informacionnan hopi hopi bunita Nuno y un trabou duro asi paso tabata tin solamente binticuater ora of la nos bisa te binti ora pa regla tur cos. Nos ta pasa rapidamente pa Etty. Nos kier a puntra Etty e yu Sifmar a bai am ki puesto e ta hunga? Sifmar ta keeper. Kuantu aña Sifmar tin? Sifmar tin diesinku aña. Sifmar na momento ku Etty a haña notisia ku Sifmar mester kuinsa bai training na playa. Etty a keda gewoon trankil paso Etty sa ku Jayo ta tuma tur e kosnan ei den su man. En principe nos no tabata sa ku ta Jayo tabata un di e coachnan. Dus nos a haña sa ku Sifmar tin ku bai training. Ora lokual ku nos a hasi ku mi a bisa ora mi mes lo zòrg pa Sifmar por yega tur training. No ta importa si mi tin ku kore playa dos tres biaha pero mi ta zòrg pa Sifmar tei i busk'é bèk. Despues nos a haña sa ku Jayo lo ta un di e coachnan ku e mes lo zòrg pa e muchanan. Anto mi kier a yama Jayo hopi danki paso sin dje e muchanan no por a yega playa ku tabata dies mucha ku mester a sali di Rincon tur atardi pa bai trainen na playa. E training tabata tuma lugá henter siman? Kasi no. Ta tin un par di den final nan tabata tin henter siman. Sí. E tabata Den dos kuminsaba bes e pa ta siman. dos bes pa siman, anto despues mas e dianan ta yega e tabata bira mas tantu. E muchanan a haña solamente laga nos bisa tres siman di un dia asina i pa train. Ke men di e di ultimo siman solamente ta sinku dia. Ke men henter siman. E prome dos simannan tabata kuantu bes pa siman? Dos pa dos bes pa siman. Ora e yu tabata na Santo Domingo, contento di dje pasobra ta keeper e ta y el a sali cu un gol, un gol contra pasobra ta e empate di uno uno y to. Sí, anto cu esun di e final tambe cu e un gol a cay. Sí. Sí. E yu tabata e bisa Etty algo of Etty mes? Mescos cu Nuno, mainta nos tabata lanta bis'é bon dia. Di mes nos tabata motiv'é, dun'é tur klase di éksito mirando ku ta e ta keeper, tabata tin un mas keeper, pero ku e tabata e keeper anto wak tur hende su atenshon ta riba dje, anto wak pa golnan no pasa i nos stay kuné. Despues ta te despues di wega nos ta bolbe tende di dje ku nos tabata bis'é pabien bosnan a logra, tin sierto kosnan ku mester drecha si pa pa bai mihó. Eu por a splika awor ku e ta na Boneiru na Etty kon tabata ku e hotel i e kuminda i ora ku mester bai trein? Lokual ku Sifmar a bisa nos ta ku tur kos tabata ok, hotel tabata bon, kuminda tambe, di mes nan kuminda no ta manera nos pero E tabata por a pasa si. Dus ta tin cosnan bon, anto el a gusta. E clima, tambe el a gusta e clima di Republica Dominicana? Tabata hopi calor. Esey mi a comprende di hopi mucha cu tabata tin ta hopi calor, hopi solo. Anto na momento de weganan tambe cada bes nan tabata bebe awa. Dus ya el a bay si. E coremento den bus pa yega na. Kaminda ku e turnoy ta tuma lugá. E tabata un 45 minüt so, nan a bisa. Kon e yu a ekspresá esei? Kansa den bus òf a bai makkelijk? No, e tabata fásil p'e di mes nan kombersá ku otronan, tur e hungadónan konosé otro, dus pa nan tabata oké. Ora ku nan a kue e viktoria, kiko e yu a papia ku Etty ke men por a app òf? Na Ora ku nan a yega hotel, el a manda bisa mi ku e ta kontentu pasobra el a logra, pero e tabata tin un fayo. Ora ku e e gol a kai kontra di Aruba a hinka gol, e mes a sinti un duele paso nan a hinka un gol anto ku e por a tabata mihó. E no mester tabata gol paso e por a hasi un tiki mas esfuerso. Dus esei a duele hopi ku ku tin un gol a kai riba dje, pero. Ta prome bia ku el a sali kampion, anto e ta kontentu. Sí, el a keda positivo tambe. E ta hopi kontentu, anto el a keda positivo pasobra e gol a kai, pero el a lanta sigui. Hopi bon. Nos ta pasa pa Nunu bek. Nunu, ki bo por manda, bo por a manda un mensahe pa mayornan prome ku nos termina e Mi kier a manda un mensahe pa mayornan, mayornan support bo yu. Den kualke tipo di di deporte, support bo yu. Tuma un tiki esfuerso di bai veld, sikiera ta mei ora, wak bo yu train of ora ku train kaba papia ku ne coach pa wak kon a bai ku bo yu. No yega baha bo yu manera ku, sorry ku mi ta bisa e manera, ta un opvang nos a hiba nos yu, laga coachnan atende ku bo yu. No, baha bo yu, sinta wak e su training. Ami ta un mayor ku mi ta bai tur training di Dion. Tantu di su unan ku training di grandi, pasé ta un den ATC grandi tambe. Mi ta bai tur training, wak di yon su trainingnan, papia ku coachnan, kiko a bai malu, kiko a bai bon, pa ora mi bai kas anto ori pa mi bis'é, Dion, bo mester a saki un tiki mas mihó òf e komportashon. Pero mi sa ku mi pon mi konfiansa den Dion. Masha masha danki Nuno di por a aseptá nos invitashon. Nos tin tambe na Etty por a manda un mensahe pa mayornan. Mayornan meskos ku Nuno, support bosnan yunan anto foral si ta algu positivo nan ta bezig kuné. Ora ku tin wega bai stadion òf kaminda nan ta hunga support nan. Pasobra e ta hopi importante pa e muchanan anto mirando kon esun e muchanan di U dieskuater a sali kampion. Nos komo mayor tabata suporta asina tantu, na trainingnan nos no tabata bai, ami vooral no tabata bai fácil, pero tur kos ku ta tin ku ta tin hasi algu ku eseinan mi a suport Sifmar i lo mi keda suport tur e muchanan tambe, vooral pa futbòl i e sobrá yunan di mi tambe, mi keda suport nan pa ku deporte. Masha masha danki Etty por acepta nos invitacion. Nuno mi tabata tin un pregunta mas pa bo. Sí. Un mensahe pa Federacion di Futbol Boneriano mirando cu Luti cu su coachnan a haci un bon trabou. Loke cu mi tin special pa Federacion di Futbol Boneriano ta pa no warda pa laatste momento pa cuminsa train. Nos ta tin nos a mas trempan. Bo sa ku ke e staf ta pa train mas mihó. Pasobra ei bo sa ku bo sa kaba ken tin muchanan di bala kaba, ken ta bon ku eseinan. No wara op e laatste moment pa bo bai kana piki mucha pa bo bai. Loke nan ku nos tin awoki, nos sa kaba ken nan ta. Nos por sigui train ku esakinan pa ora nos tin ucho shete bai mas grandi ku nos por bai ku e mesun muchanan aki. Masha masha danki na Nuno i Etty, mayornan ku a sakrifiká nan mes katra asina duru. huntu ku otro mayornan pa asina e selekshon U dieskuater por a yega Boneiru i pasa dushi asina ei den tur loke ta konserní ku e mayornan tabata ke otorgá na nan. Manera Nuno a bisa danki na gezaghebber, danki na meneer Tobon. Cuerpo Y cuerpo policial. Y cuerpo policial y brandweer. Nuno cu Etty, danki di por a acepta nos invitacion. Danki Danki, Erika, Erika. pasa feliz atardi. Danki Nuno, danki Etty. Nos ta sigui rapidamente. Esnan cu ke yama por yama numa. E dianan aki tin hopi cambio di ekipo den futbol internacional. Kua ta e hungadó ku a kambia di ekipo ku tin rèkòrt di tantu kambionan ku a wòrdu hasí kuné? Por yama pa bisa kon yama e hungador ei. Nos ta sigui rápidamente tambe ku futbòl europeo. Griezmann ta pasa di Barcelona pa Atlético de Madrid. Mbappé ta keda PSG e no a wòrdu transferí pa Real Madrid. Barcelona ta atkerí Luuk de Jong. Ansu Fati ta tuma e number dies di Messi, e number ku Messi tabata den Barcelona. Awor aki Ansu Fati ta karga e flanè ku antes Messi tabata usa den Barcelona. Number dies. Hopi ta warda e debut di Cristiano Ronaldo kon ku Manchester United. Barcelona ta bende Emerson pa 30 miyon di euro. Wow! Aki na nos mester di sèn pa yuda drecha nos stadionnan. Tur e konei kaminda fásilmente. Emerson ta wòrdu bendé pa 30 miyon di euro. Mayan ku Dios ke, eliminatorio pa Mundial den Sur Amerika. Colombia ta enfrentá Bolivia na La Paz. Sin Zapat, sin Zapata, sin Jerry Mina, sin Muriel, nan tres ta lekshoná pa forma parti di selekshon nan di di Colombia. Nos ta pasa rápidamente pa Liga Americana Division Oost. Tampa Bay ta riba den Division Central, Chicago White Sox ta riba den Division West, Houston Astro ta riba. Den Liga Nacional nos tin Atlanta Braves ta riba den Division Oost. Division Central Milwaukee Brewers ta riba den ta riba. Den Division West San Francisco ta riba ku un ventaha chikitu riba Dodger. Dodgers a kaba gana dos wega for di Atlanta. Esaki ta tur nos informashonnan ku nos por a ofresé oyentenan. Erika i Feliciano Piloto ta deseá boso un felis. Nos ta wardando pa wak sinku minüt mas, wak ku por yama pa e galiña. E pregunta tabata ta, E dianan aki tin hopi kambio di ekipo den futbòl internashonal. Kua ta e hungadó ku a kambia di ekipo ku tin rèkòrt di tantu kambionan ku a wòrdu hasí kuné? Oyentesnan por yama i duna e pregunta korekto. Tambe nos tin ku na nos hermana isla Kòrsou. Oyente, bo ta den aire. Tardi, Erika. Ablis. Bon tardi, Feliciano. Bon tardi, Max. Por ta Messi? No. Purba otro. Anto, anto un Fabien tambe na e ekipo i e seleccion Boneiru ka bin fe San Domingo ei. Mi ta kere ku nan mester por wanta nan huntu pa nan sigui logra mas. Korekto, Danki. Max. Danki. Danki. Nos ta sigui rapidamente. Kòrsou lo topa Aruba riba e promé fecha di Kopa ABCS 2021. E torneo di futbòl Kopa ABCS 2021 lo mira akshon otro luna riba nos isla. Nos ta trata aki di un torneo ku ta konta ku ekiponan ku lo tin den representashon di kuater diferente pais. Ta trata aki di Aruba, Boneiru, Kòrsou i Surnam. Nos ta sigui mayan ku e pregunta mirando ku ora a bai. Ku nos sponsornan tambe tin ku pasa. Danki di por a skucha nos i te mayan ku Dios su poder. Ayo! Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djamars 31 di augustus. Awe ta e ultimo dia di luna ocho di aña 2021 y nos tin e placer di seca nos awe un delegacion di web cu ta un di e uno e produccion di coriente y awa pa nos cu ta masha vital no solamente pa nos bida diario pero tambe pa henter nos desaroyo economico riba nos isla. Hopi kombersashon, hopi komentario, hopi diskushon. Foral e último diskushonnan ku a lanta tabata ta ku bo a pa entregá un plan di invershon i ainda na Hulanda no a kai un desishon. Nos a tende diputado Henny Thielman, nos a tende diputado Nina, nos a tende Centraal Dialoog tur ta boga pa Hulanda Komprondé kiko web ke hasi i pakiko e ke hasi asina, pero awe nos ta bay tene doño di kurpa nan mes papia. Seka nos sinta dos persona hopi importante den ter e direkshon e gerensia di web. Na primer lugar mi ta kuminsa, pa malu mi ta kuminsa ku e señora. So abo ta direktor general. Mi tin direktor finansiero. Si mi por bisa? Sí, Ku ta? exactamente. Joanne Valentin Nicasia, enton mi ta directora financiero di web. I kompañá pa? Alfredo Koolman, Ku ta director director general. general, sí. Mi ta kuminsá ku bo. Kuantu aña bo tin na Bonaire kaba komo director? Ocho, ocho aña i mei, bayendo pa nuebe. Pa nuebe director. Nuebe aña, sí, I komo abo? director. Awor aki kasi sinku aña. Sinku aña. Bo ta haña un un web No kibrá, pero un web den desaroyo. Kiko tabata ahí pone bo punto ku bo analisá komo punto di salida pa abo traha un maneho ahí nobo pa web pa añanan ku ta bin? Kiko bo a topa? Na lokual nos a topa na tempu maye kinan, lokual mi a topa na promé instante ta tòg koleganan. Nos tabata 69 total, 69 koleganan total, anto Ku tòg un motivashon apesar di hopi momentonan difísil, tempunan difísil ku nan a eksperensiá, pero hende ku ta dispuesto pa pa Pone nan skouder. Sí, pone nan skouder, ke men pa pa tuma e pasonan konhuntamente pa nos bai pa sigui traha nos plannan pa futuro. Dus ku nan tur entusiasmo, anto esei ta algu tòg di aplaudí ku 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 apesar di tur loke a pasa den dje i asina nos a a sera un bon team konhuntamente i ta ta nos den den transkurso di añanan nos a build up un kompania konhuntamente nos a ekspandé tambe den personal aktualmente nos ta shen kuarenta i dos koleganan Kuantu? Shen kuarenta i dos i nos ta un kompania ku mi ta kere ku entretanto E hopi ta bisa esei, mi ta bisa awe for di komo direktor general, nos ta un kompania ku ta ku ta ta nos ta wòrdu rekonosí òf no rekonosí nan sa ku nos ta di traha plan, nos promé nos ta studia, traha plan i foral nos ta bo tin ku perkurá ku bo ta realisá. Anto pa asina i tur esaki nos ta hasi pa den e sektor ku nos ta sirbi, un sektor importante pa nos isla, koriente i awa di bebe pero tambe prosesá rioolwater. Den awa irigashon den un riba un isla seku kaminda nos pasa bo uso di dje. Esei ta nos esei ta esei ta loke nos ta traha p'e. Nos ta nos ta i nos ta buska e mihó manera e manera mas optimal pa por duna e servisio mihó ku ta posibel na nos komunidat. Esei a hasi bo funshonamentu mas fásil? Bo bai un tim dispuesto pa traha? Esei ta hopi importante. Naturalmente bo ta haña un tim ku abo tambe tin ku duna bo parti. Bo tin ku bo tin ku motivá, bo tin ku prepará, bo tin ku foral skucha. Nan mester konfia loke bo ta hasi tambe. Sí, nan tambe mester konfia den loke bo ta hasi. Anto e parti skucha pasobra nos ta un kompania ku aki dos aña ta kumpli sesenta aña, dus tin hopi konosimiento. Shete sero? Sesenta. Sesenta, seis sero. Dus nos tin hopi konosimiento atraves di añanan ku nos a akumulá. Una bes ku bo tin rèspèt p'esei bo ta haya bo ta gana rèspèt tambe. Anto esei mi ta kere base. Típiko di nos isla tambe, kaminda bo tin ku traha p'e, bo tin ku traha pa e rèspèt ei, no? I esei mi ta kere ku nos haya otro hopi liher. No ta solamente idioma, pasobra mi ta papia papiamentu, dus i i Konosé kultura. Bo konosé kultura, bo ta bo ta bo ta integrá lihé etcetera, pero e importante ta ku e tarea ku nos tin no ta fásil, foral den un konstelashon ku nos a konosé politikamente desde dies dies dies, pues einan tòg den transkurso di tempu nos a demostrá ku Si nos por deal ku e retonan, si nos por buska solushonnan i si nos por realisá i dje formenan tambe provide stabilidat riba nos isla, provide den e servisionan ku nos ta duna tantu den koriente, den awa di bebe i tambe e prosesamentu di rioolwater i awa di irigashon. Komo Alfredo Koolman bo ta satisfecho? Mi ta sumamente satisfecho, mi ta sumamente orguyoso di nos koleganan. Dus esei ta, mi ta bisa semper ku bo por tin diferente kompanianan ku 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 mesun propósito pero ku tòg no tin e mesun resultadonan positivo pa motibu ku esun ta hasi diferensia bo personal. Dus den nos kaso esei ta un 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 hecho Bo ta papia for di e shon ku ta bari bari den kantor? Si. Si, si, kompletamente, kompletamente. Shei kuarenta i dos, anto. Hopi bonito. Dus, ma. Mi ta mira riba esei pasobra mi sa ku bosan ta un kompania ku ta wat lo kondishon laboral ta top. Ta bin bek. Si, si. Joen ta skucha un direktor ku hopi soño, hopi gana, hopi maneho, pero mester ta esei. Kiko a bai yega aña? Bon, ami dia m'a drenta eigenlijk ta tin un kompania ku ta tin inderdaad tur e soñonan, tur e plannan di ekspanshon. Loke bo ta wak ta Boneiru ta kresiendo hopi lihe, hopi duru ainda. Ta manera kada bes ta aselerá mas tantu. Anto ku bo tin ku ekspandé Bo produkshon, bo tin ku ekspandé di awa, di koriente, pero tambe bo ret di distribushon den kada unu. Bo ta haña un situashon ku ta tin ku e e RWZI plant ku mester a haña stabilidat finansiero ku tambe mester a wòrdu reglá. Anto tur esei na inderdat. RWZI splika nan, esun di irigashon. Esei ta e e planta di kloaka ku nos tin. Pa irigá, si. I i tambe ku mester tuma e awa sushi. Procesele den awa di irrigashon anto entregele bak. Bo tin esei anto ta dus tur eseinan ta exigi un invershon den un situashon ku lei nobo a wordo establese for di Hulanda ku ta pone tur kos na un normanan haltu dus ku ta exigi otro maneranan di traha ta exigi diferente ya nivelnan di kalidat di diferente kos ku tambe bo tin ku zòrg p'e. Anto e Rinana un dje promé kosnan ku ami en ieder geval a kuminsá traha p'e ta komo ta organisá dus huntu ku Alfredo e organisashon pa e ta stabil pero tambe pa bo pasa bo proyektonan mon i traha tur e dokumentashonnan pa nos por regla e finansiamentu pa tur e proyektonan ki a wòrdu realisá. Oke, ora bo papia di finansiamentu, tantu finansiamentu interno komo eksterno. Sí. Loke bo bo mes forsa i loke bo mester. Eksaktamente, eksaktamente. Dus ta p'esei nos a regla un finansiamentu di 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 63 miyon dòler pa un periodo mas largo. Anto ku eseinan ta bin naturalmente invershonnan den e planta ku nos a traha awor akinan kompletamente nobo. Dus e diferente invershonnan, e tanki di awanan, e drechamentu di tur e retnan di distribushon i tambe pa zòrg pa bo tin stabilidat. Di dje suministro. Correcto. Nos ta corda cu mi ta kere prome cu Alfredo a bini por ta e suministro no tabata mesun stabil, pero tur eseinan tambe ta exigi e e e inversion necesario, e atencion necesario y den un crecemento, manera mi ta bisa semper Boneiru no ta un pais mature, e no ta un mature company, e no ta un un compania madura, pero ta un compania cu ta creciendo, cu ta pa un pa financiamento y pa bo plan financiamento ta un dje cosnan di mas ya eigenlijk dificil y challenging pa bo no financia ni di mas ni di menos, pero net bon. Na 2008 a realisá separá produkshon for di web i hink'é den man di un kompania. Na 2023 e lisensia ei te kaba, diesinku aña despues. Bon desishon den e sentido pa hink'é den man di un, no e desishon pa separá produkshon komo tal, pero hink'é den man di un otro Kompania? Ja, nos a, nos a, mi por bisa ku um, loke mi por responder E ta un hecho, no? Ma, ma heredé. Dus nos Sí, sí, ta un hecho, mi por, mi por anto bra Loke ta tipifiká nos di web ta ku nos ta konstruktivo, nos ta kooperativo, nos ta buska solushonnan pa nos isla. Anto den e den e loke nos a enkontrá, dus ku un produktor, bo tin un distribuidor, nos tin un PPA, anto nos a traha kuné. Mi bisa ku den e último seis aña akinan nos tin un kooperashon sumamente bon ku Contour Global. Esei no ta nifiká ku nos tin nos diferensia di opinion, tin biaha te te asta desakuerdo, pero nos ta traha ku esei. I ku kaminda nos ta buska e mihó solushon pa nos komunidat. Dus den e manera ku ta ta nos ta hopi envolví ku ku Control Global den e sentido ku kon e produkshon ta tuma lugá. Nos tin nos reunionnan periódikamente manera ku PPA ta stipulá. Nos ta skrutiná nos PPA tambe. Nos tin un bon partnership ku Contour Global, mi tin ku bisa. Mira e ekspanshon ku nan a hasi na 2019, nan a inaugur'é aña pasá na 2020, kaminda ku web komo kompania distribuidor a hunga un ròl hopi kardinal den esei. Dus esei ta loke nos ta hasi, nos ta buska e partnership, traha konhuntamente, sera kabes. Nos ta un isla nos ta, nos tin ku buska solushon pa nos komunidat. Anto den esei nos yega na un konklushon ku Pa e tempu einan ku ku na 2018 atrobe nos a para ketu na dje kiko nos tin ku hasi ante prome ke seka nos kuminsa pensa kiko ta for di nos punto di bista di web kiko ta mihor pa nos isla te hasta nos a konsidera vertical geïntegreerd productiebedrijf di koriente i pa esei na 2018 nos a evalu'e nos yega na konklushon ku nos teritorio ta demasiado limitá ku nos ta bai tin dos produktor riba nos isla anto ku nos a tuma desishon pa Si ta produccion ta pa Contour Global, pero si ta pa e evaluacion n'e momentonan. Naturalmente cosnan ta Ta desaroya, Sí, ta ta dinamico, si. Sí, dus awokinan mi bisa cu nos ta trahando hunto cu otro, tin momentonan cu pa loke colega Joanna menciona cu nos ta un mercado cu ta crece hopi fuerte, ke bo ta haya bo retonan, dus cu ora cu bo ta pensa cu bo forecastnan, bo prognosticonan ta bai den e direccionnan, e manera cu ta crece awoki na nos isla ta ta casi bo no por kere. Nos papiando di percentahenan basta halto e ultimo añanan akinan pa coriendo diferente y kisas tambe e impacto climatologico. Hopi calor den e ultimo temponan akinan, yobida tambe tey si, nos tin yobida. Pero ku e foral di temperatura haltu nan ta ta kondusí ku bo por haya un reto den e suministro di energia pa e isla. Esei nos ta traha konhuntamente ku otro, e manera ku nos ta traha ku otro ta ta asegurá ku den e último aña akinan nos tin un suministro stabil. Nos por tin nos load sheddingsnan òf nos tin nos momentonan ku nos tin ku hasi mantenshon. Asta blackout nos ta konosé den e último dos aña akinan, pero overall E manera ku web i Contour Global ta plania ta pa trata di hasi limitá e insidentenan mas ku ta posibel. Dus riba bo pregunta si esei ta un bon konstruksi, dus produktor, distribuidor, esei e ta e ta kada bes bo tin ku evalu'é. Si nos tin e PPA ta transkurí na binti 24. 2023, 2024. 2024 ta. Anto esei Ta un tópiko awokinan ku nos ta trata den web, den direksi, evaluando opshonnan i konhuntamente ku nos governance i ku nos akshonista. Mi pregunta ta inspirá pa e echo ku e ta el a afektá cost of doing business, ku e konsekuensia ku e kost ei ta riba lomba di mi, ami ta representá ora e konsumidó. Kiko lo bo bisa? Los for di ku ta Contour Global, no? Ta bai pa e hecho si bo separá nan ku e ta e ta influensiá cost of doing business di tal forma ku e ta bai afektá e e e e cost ku ami konsumidó tin ku paga wero i esun ku ta esei e ta inspirá e pregunta. Ta bai ku e ta bon òf malu ta bai ke ta hasi kuné. Bon, asina bon nos no por evaluá esei, pero wak, en prinsipio un e aktividat di produkshon di elektrisidat ta un aktividat kompletamente separá ku e parti di distribushon di elektrisidat. Anto loke bo ta wak tambe ku e e lei nobo ku tin ta ku nan ta strictly separa e dos cosnan enanan. Loke e consumidor, inclusiendo nos tur, ta paga eigenlijk den e tarifa fiho ta e parti di e red di distribucion di electricidad. Esey ta e costonan cu tin enanan. E parti cu ta varia ta e parti di produccion. Den e añanan ku a kaba di pasa akinanan nos a wak ku tin bo ta semper evaluando e parti di kresementu ku invershon ku bo tin ku hasi versus e e demanda ku bo tin i e kostonan ku tin. Pero un di nos challengenan di mas grandi den e añanan ku a kaba ta e e petroleo of e fuel ku bo tin ku usa ku tin un impakto hopi grandi. Mi pregunta ta esaki, si web mes ta producié, web mes tin ku paga e zeta, e kombustibel, awor ki tin un derde ta producié ku ta bendé ku web, e pregunta ta esei ta influenciá, mi ta bisa negativo, e ta influenciá si e prijs E stipulashon di preis, si otro palabra, si web mester tine, anke separá, èkstra ki separá, lo e ta mas barata? E por ta sí òf por ta nò? Bon, no nesesariamente bo dje lei ku nos ta atendé awor akinan kuné. Lo nos ta bezig naturalmente ta purba evaluá semper i kontrolá lokual Control Global ta hasi, ACM ta purba hasi esei i ILT tambe ta purba hasi esei pa hasi esun e kos mas efisiente posibel. Nos ta hopi konsiente ku ta un kompania komershal naturalmente i den esei semper nos tin e e strijd pa nos zòrg pa e kos di mas mihó pa Boneiru wòrdu wòrdu finansiá. Oké. Bo kier agrega algu riba dje? E ta influenciá? No, e wak, e ta asina ku e ta loke loke nos konosé kinan. Sí. Anto bo tin e parti komershal, bo tin e parti di distribushon. E ta e ta dependé di ki bo ta eskohé. Oké. Bo ta bo ta eskohé pa bo tin stabilidat, kontinuidat, anto bo tin diferente opshonnan. Enton si nos a eskohé pa stabilidat e konstrukshinan, esei ta loke bo ta traha kuné. Ke men, den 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 otro palabra, e konstrukshon pa tine den un derde. E produccion den derde no ta un mal decision pasobra el a garantisa of el a prueba cu e ta garantisa stabilidad. No, el a nace tambe den un momento cu nos, anos como compania pas den duro, vooral porque parti produccion, no ta bisa a bay pa e escogenan. Ok, den bo san e afan di bo tambe como como esun cu ta atende e cen, pero eigenlijk pa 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 bek pa pueblo ta purba produci miho calidad di energia. Confiabel y mas barata. Of eigenlijk bo no usa e palabra barata, pagabel. Pagabel ta mas mihó bisa pasobra bo por un tiki kuné. Un di bosan deseo tabata ta pa e aña aki subi e diesun megawatt di Molina pa diesdos megawatt extra. Pa sali for di 30% di produkshon pa segun mi 60% di produkshon via bientu. No a logra. Ke a pasa? No, e ta asina ku anos na un sierto momento, nos papia di dos aña pasá, ku nos a krea un base. Loke mi a menshoná tambe, motornan ku a keda inougurá Na comienzo di 2020 ta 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 netamente necesario mirando e crecimiento cu Consejo di nos isla bo mester di e motornan, firm capacity. Cu ta un switch bo ta sende bo tin bo tin e capacidadnan bo por suministra energia na nos isla. Naturalmente anos como Boneiru ta desea cu mirando cu nos tin asina tanto fuente di solo, fuente di biento, anto kico ta e posibilidadnan ke sea. Anto loke ta loke ta resulta ta cu bo por traha un plan, nos a traha un plan tambe, Control Global a propone un plan dos aña pasa, anto nos a caminda e ta encera cu ta bin cu e componente di solo, ta bin componente di biento y tambe bateria, pa asina nos incrementa nos componente duradero cu ta na 25% actualmente, pa hiba na nivelnan mucho mas halto, 70%. E ultimo proposicion te hasta nos tin recientemente, comienzo e aña akinan, ta hiba na nivelnan di 80% duradero y parti di dia tambe lo ta bay tin 100% duradero. Anto e plan cu a bin cune nos a scrutine, nos a nos a evalue wak e factibilidad di dje, naturalmente teniendo cuenta tambe cu loke bo tin actualmente na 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 instalacion na planta. Anto den e totalidad nos a bini e conclusion cu esaki ta e manera pa bay, dus pasobra bo por impacta e gastonan cu bo tin pa pa tarifa. Anto caminda cu den un termino tambe cu cu bo por realis'é, solo bo por realisa basta lihe den un aña, bien ta tuma mas tempo, dos pa tres aña. Naturalmente den ultimo aña akinan tambe nos tin cu tene cuenta cu e pandemia, cu tur e logistica cu bo tin cu haci, pero en todo caso e ta un bon plan. Un hybride plan kaminda ku e ta bai e ta bai mengua, e ta bai druk bo bo gastunan di di tarifa. I den esei mi ta kere ku mi kolega ta bai mas den esei, ta bo por hasié muchu mas efektivo, bo por hasié un proyekto ku ta sirbi e komunidat, ku ta ku tin un impakto ariba e e e forsa di kompra pa pa nos komunidat. Esei ta un diskushon ku nos ta hibando pa hopi aña kaba pa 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 e situashon sosial ku nos konosé e e e forsa di kompra. Anto ku den esei nos tin nos sa di di posibilidatnan den den forma di supsidio i ku den aña pasá nos a prosedé ku esei pasobra e plan mes Ku mi ta papia di djekinan di e nochi a menshoná tambe e solo ku ta bai di diesun, diesdos pa bintikuater, esei ta asina. Tin teknikamente a pensa ta bai remplasá e turbinanan aktual. Ta bin un planta di solo di di seis megawatt i tambe ta bin bateria adishonal pasobra tin bateria kaba na Contour Globe mas grandi di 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 seis megawatt. I ku ta ür ta i ta bin ekspandé ku un kapasidat adishonal. Pues el a wòrdu evaluá, el a wòrdu skrutiná dor di web, dor di nos konseheronan ku ku na ku tin konosimiento di e materia akinan. Nos hasi benchmarking pa kompará ku proyektonan mundialmente. Dus nos tin nos tin un plan kinan ya a lo largo e no ta plan mas di Contour Global ni di web, e ta pasobra nos a kompartí naturalmente. Ku nos governance, ku nos accionista tambe, ku nos Era un plan di Boneiru. Sí, el a bira plan di Boneiru. Entonces nos a present'é tambe, Joanne mi mes. Mi ta bin bisa ke si. Pakiko mi ta puntr'é, ta pa mi bou op yega na loke ta e loke nos tin awor aki. Dus e pinta plan ei no a logra pa kambia pone 12 megawatt extra. No, no, e plan te ainda. Pero awor awor ta Pero no a realis'é na dos mil. Tin ku bai realis'é. Dus esei ta e kuestion. Ah, e plan ta eksistí. Sí, anto nos nos statement ta it can be done. Bo por hasié. Ok. Naturalmente bo tin ku perkurá pa finansiamentu. Sí, sí, lógiko. E nos ta bin nos ta bin kai riba dje mesora kinan. Tin e diskushon, anto esei ta e bosan kos interno, kon web, lòs for di ku bo ta web ta ta bringa pa proyektonan ku por hasi nos energia duradero i pagabel, kon web ta hasi di su mes interno, kisas ta seka bo mester ta, pa primi su gastunan pa no pone gastunan a seka. Tin un pida ku ta wòrdu supsidiá, netwerk ta wòrdu supsidiá. Mi sa ku e ta keda eksistí, nan ta bay stòp, mi no sa. Nos ta paga belasting na Hulanda sí. No, tin kantidat di detaye ku kisas e for no ta komprondé bon, ban hasié purba hasié mas komprondibel. Web mes den su operashon interno ta purba tene gastunan abou. So tin un tin un un Percepcion, manera bo a cuminsa bisa, bay un lugar cu 42 of ta 60 y pico hende, bo tin 142 hende. Hende ta bisa bon dicon? Web ta produci coriente mas, web ta solamente distribui. Dicon di repente so tur loke ta produci a bay fe web? No, pero e riba esey mi por reacciona di bia. Ta please pa bo si. 69 pa 142 ta tabata un un desaroyo. Ta un proseso ku nos mester bai profeshonalisá nos organisashon. Nos organisashon a sei nuebe pa tur loke nos ta haya nos mes, e retonan ku nos ta hayando aktualmente. Ku nos tin ku ekspandé nos nos produkshon di awa, nos tin ku perkurá ku nos ta mantené nos red di distribushon. E e kresimentenan a a impliká ku bo mester profeshonalisá, bo mester buska hende. Nos mester a bin ku departamentonan nobo pa kore proyekto. Nos mester a bin ku Safety people nan, safety coordinator pa make sure ku bo ta hasi bo trabou sigur. Anto bo tin ku profesionalisá pasobra dor di e profesionalisashon bo ta baha gastu. Entonces bo no ta bai tin kon ta bisa trabou ku bo tin ku ripití. No a krea trabou pasobra nochi ta amigu di Alfredo. No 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 absolutamente no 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 e ta e ta asina ku. Pasobra e persepshon ei wòrdu kitá for di. Si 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 bo tin ku profesionalisá pasobra si bo keda. Bisa oke nos ta bai spar ariba personal, nos no kere ni papia di esei, loke ta importante ta nos mester karga nos responsabilidat pa por sirbi e komunidat kinan, nos tin ku profeshonalisá netamente pa no tin e e reworksnan, foutnan ku ta wòrdu tumá, etsetera. Esei ta kosta bo hopi plaka. Oke. Joanne, mi ta pidi, si, pero mi ke pone seka pa bo kontest'é mesora. Gastu personal. Trabou, cao, whatever ku tin ta eksistí den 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 web awoki, no ta e peso mas grandi? Bon, e ta un peso grandi naturalmente. E peso di, di personal ta un peso grandi. Naturalmente, dan banda di bo ta haciendo hopi inversionnan di capital grandi. Anto esey ta, esey ta algo cu ta pasa cu un compania manera di nos. Pa añadi tambe loke Alfredo a bisa, pasobra nos a haci un estudio over di kico a pasa di e 60 trahadornan na e cantidad cu tin awor aki nan. Mi tin cu djis duna un un ehempel tambe. Den e 60 trahadornan ta tin temporada cu hende nan ta traha dos shift tras di otro. Ta tin no ta tin material, no ta tin algo pa traha kuné. Dus kiko bo ta haña bo kuné? Ku hendenan ta mas bezig ku e reparashon korektivo en bes di e prevenshon e preventivo. Anto esei at the end of the day ta kosta bo mas tantu sèn. Bo ta haña mas tantu bia ku bo tin outages, kosnan ta daña, tur eseinan. Anto loke bo ke ta pa e ta preventivo. Pasobra No ta solamente e prijs, pero kòrda ku nos ekonomia tambe ta drai riba e elektrisidat. Anto kada bes ku e kai afó, e ta, kada bes ku e awa kai afó, kada bes ku e koriente kai afó, e ta kosta bo ekonomia sèn. Dus esei tambe ta un un kos bon pa wak. Dus nos a wak hopi bon, nos a hasi un análisis di kon nos a krese di e kantidat ei pa e kantidat ku tin awor aki. E ta hustifiká. E ta hustifiká. Anto e no ta loke mi ama usa den nos nos voorgesprek, onrendabele top. Ku ta yen direktor, yen chiefs, yen indians. No, no, no. Maar, no. Nos, laat ons presidente, nos direktor operacional a drenta nobo, mi di ku ne bo ta bai traha hopi duru. E di ku mi permite traha duru na Hulanda tambe, mi di ku ne just wait and see, anto e poko dia li ku mi nai kos ki ta increíbel. Tur e e e werkdruk ta hopi haltu. I ademas, djis pa e ta duidelijk, semper we are the usual suspects, si mi di mag di mi asina, semper nos e sospechoso di un kompania ku ta gasta sèn, pasobra esei ta kasi un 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 kenmerk di un kompania di utilidat. Un cliché. Juist, e ta un cliché. Dus nos ta wòrdu investigá dor di no solamente dor di ACM, ACM a atmití ku nan a bai te na nos invoice levels nan pa nan wak ki kasonan nos tin. Na esaki nan no ta hasi na Hulanda. Nan no, nunka nan no a bai asina dip. Nan a bai asina dip pa nan tin e konvekshon pa nan por bai bèk Hulanda i bisa no, e hende ki ta drai hopi efisiente. As a matter of fact, nan a hasi un estudio di nos overhead kostennan, nos e persentahe di overhead kosten, aunke nos ta un kompania hopi mas chikitu, Kòrda bo mi por mi por parti un direktor den dos, dus ta dus but aunke bo ta kompania e ta mas ku mitar di loke e ta bijvoorbeeld den un kompania na Hulanda. Dus. Dus vergelijkbare kompania na Hulanda oke. Si, un kompania komparabel si oke. Si, over het algemeen ta mas grandi. Si. Pero djis pa duna un idea ku eigenlijk nos nos overheadkosten ku ta e e e parti ku bo ta bisa no ta operashonal einanan ta mas abou ku esun na Hulanda. Anto Nos ta draai den tres diferente producto tambe. No bibia e compania ta specialisa, corriente, distribucion of produccion of awa ki nos ta bay produci awa. Nos distribucion di awa, nos tin e coleccion di awa di cloaca, nos tin e e e distribucion di awa di cloaca tambe. Nos tin distribucion di di corriente, pero. Tambe nos ta hopi envolví, manera Alfredo a kaba di geef aan, den e scrutinashon di dje produkshon di elektrisidat. Dus bo mester tin hende ku konosementu dje esei. Ademas nos ta atendé ku lei, nos ta atendé ku supsidio. Kada supsidio, dòler di supsidio ku nos haña, nos tin ku zòrg pa nos papelnan i hustifiká unda e sèn a bai. Pasobra e sèn no ta bai pa nos, e sèn ta bai pa e pueblo. Dus e. Tur kos nos ta wòrdu hopi skrutiná i ademas di tur eseinan nos por expect tur aña un òf dos investigashon adishonal dor di nos si dor di nos nos ministerionan òf hendenan for di Hulanda i ademas bo tin inderdaad nos auditor ku semper nos tin nos tin e plaser di semper tin nos kuentanan anual na tempu kla. Nos auditor tambe ta bini i fin di november pa kuminsá i den kuminsamentu di aña pa audit nos. Dus nos ta wòrdu, nos ta un kompania hopi regulá, tin hopi wowo ta wak nos, espesialmente pasobra nos ta e. usual suspect, nos ta e cliché ku nos ta gasta sèn i pero nos por durf di bisa ku nos ta kere nos ta efisiente den e kaso ei. Keda mi ku dos kos promé ku mi bai riba e e kern di kon EZK ta afó. Bo sa maneho te awor ki si ami produci mi sol riba riba mi dak, mi por bende ku bo sa bek. Korekto. Un di e reklamonan ta ku bo sa ta cheap. Bo sa ta paga muchu tiki pa loke mi ta duna bo. Es loke mi ta bende bek na bo red. Ke ta 12 cent segun mi. No, no, e ta, e ta mucho menos ke E ta pio. No, ta un di reclamonan. Dus no ta stimula mi haci pasobra. No, mi ta comprende esey. Esey ta un. Mi ta No, no, mi ta haci dos den un. E di dos, mi sa cu ta di bosan, pero ora cu bo peka cera, tur hende a Atvertí, Tende, bo werk ta sera, bo HFO ta bai kaba, bo sa bai LFO, a primintí un tou di kos ku LFO lana ta bai paga diferensia, pa suerte e tempu ei LFO no ta diferensiá muchu for di HFO, resultado di bida ta nos ta pagando bo ku bo san ta traha via Control Global Natural ku LFO. Pregunta di tres, des ora ser. Dikon no ta konvertí pa nos kuminsá traha riba gas ku ta mucho mas barata. Dus ku otro palabra kada bia mi ta purba kiko ta sali fe nos mes na Boneiru pa baha nos gastunan di operashon. Ah oke, si mi ta oke e tres ta mi ta kòrda nan basta bon. Dus mi por kuminsá ku e ultimo esun di LPG esei en bèrdat Nos a evaluá e opshonnan i ora mi bisa nos ta huntu ku Contour Global. Sí, ku tur hende, sí. Komiensa di aña pasá nos a hasi evaluashonnan. Nan ta nan a buska e informashon huntu ku nan esun ku ta asesorá nan. Nos a wak na LPG, LNG, nos a wak tambe na e diferente fuelsnan, light fuel oil, heavy fuel oil. Anto den e evaluashonnan a sali tòg e konklushon ku E ta mas factibel, ta mas e ta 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 mihor pa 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 bai den bo hibride plan, pa bo bai esun duradero, e solo, e biento, ku bo bateria, anto en bes di pensa den direccion di e gas. E gas, pero e nan ta bisa ku e nan a wak e posibilidad, e factor ku ta hunga un rol ta ku nan makinaria ku nan tin aktual na planta, bo tin ku bai bo tin ku bai reengineer nan, bo tin ku bai retrofit nan, anto esei ta kosta bo plaka. Dus el a wòrdu na manera transparente i a base di informashonnan válido el a wòrdu evaluá i e konseho ta ku mirando tambe nos volúmen limitá riba nos isla ku ainda, mi por bisa ainda e no ta e no ta e no ta e opshon ku ta lora for di ta sali for di evaluashon. Pues esei ta e E LGN ku e LNG. Dus e otro ku ku Noche a menshoná di e teruggaaf tarief pa pa esnan ku ta desaroyá nan nan solar panels ariba nan dak na kas òf tambe na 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 e negoshinan. E ta asina ku e manera esun ku ta stipulá e tarifa no ta web. Esei ta nos tin ACMPC, ta ta hou toezicht ora ku nos tin ku stipulá un tarifa di awa òf di koriente, e ta nos ta nos ta suministrá, nos ta bai den un proseso di suministrá informashon i tambe den un un proseso di interkambiá ku otro, duna informashon a base di kual finalmente e e toezichthouder ta buig i e ta e ta yega na un un konklushon. Igualmente tambe pa esun di. Kebé ta nan ta stipulá e seis sèn òf kuater sèn, ta bo sa. Sí, no ta nos. Anto e LFO, HFO? LFO, HFO, esei nos tambe ta konsiente pasobra nos tambe ta nos tambe ta kliente, anto esei nos a hiba e e proseso di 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 duna aporte na na nos gobièrnu lokal, pero tambe na Contour Global, anto den nos konsultanan ku ministerio. Den cual dus nos a support nos gobierno local den esey. E situacion ta presenta su mes. A bin un solucion den transcurso di tempo cu finalmente ta bin cu un terminal nobo pa HFO mirando e situacion di Bopec cu ta decisionnan cu a wordo tuma door di ministerio y door di Reino. Pero cu ta bin un terminal nobo. Anto ku entretanto ta bai ta bai kima e LFO i nos ta tin e suerte ku april aña pasá ora kuminsá kima e LFO Ta barata. ku ta usa e LFO den e motornan ku e ta barata dus e ta e ta val mee ora pero e manera nos ta ku nos ta tin e pandemia despues despues di pandemia. E e ekonomia bole el a bole keken, el a bole kuminsá krese, anto ku awor kinan e prijs di azeta tambe ku su desaroyo ku ta keda subi subi. Ku tin motibu sa subi prijs hopi. Si, si, anto bra e kuestion ta ku tin desishonnan ku wòrdu tuma dor di ministerio huntu ku nos gobièrnu ku ta bin un a lo largo na termino largo ta bin un terminal nobo, asina loke mi a kaba di menshoná awor, pero temporario ta bin un suministro di HFO For di Kòrsou òf di region. E ke Barça kaba? E Barça a bin kaba? Esei esei ta e proyekto ku a kana, anto tin un proyekto ku a riba esei. No worry. Nos Mi ta ròl komprende tur kos. nos ròl den esei ta pa pa kada bes nos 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 ta Boso keda. ta leidend voorwerpen dan. Boso ta Sí. boso ta leidend ku EI, boso ta leidend ku langa ei. Sí, e ta. Mi ta bai sega mi ta bai sega Si nos a kue tur e e totalidat aki, Ma por favor di koba den bosan fundeshi pa wak ku bosan hasi bosan trabou ta yega bo ki argumento EZK ta usando pa no come come over the bridge so that's the point ku bosan ta sinta den dje bosan tin un bunita plan di investering 32 miyon si mas si mas sigui bon EZK ke tuma desishon. Bo sa haña sa kiko ta e argumentonan? Ama purba bisa ku bosan ta faya. Nan a pone un tiki bruto asina. Pero mi no haña chance kue bosan riba dje. Nan si tin punto. No, wak, den nos den nos trayectoria ku nos a kuminsá eigenlijk for di aña pasá februari nos a duna nos promé presentashon na Tweede Kamer Commissie. Nos a entrega e plan definitivo den kuminsamentu di juli, anto el a kana su trayekto pa e desishon wòrdu tumá eigenlijk aña pasá ougùstus. Nos champion esei ku tabata staatssecretaris Kamps a a mester a a hasi algu otro, anto e fo'i dje dia ei no ta tin desishon. Ta tin argumentashon ku nos mester wak riba kabinete nobo, dus nan a wak riba elekshon. Nos trayekto ku EU tambe a. Stop tur dje esei. Nos ta tin despues nos tur sa ta tin elekshon anto awor ki nos tin gobierno demisionario esei tabata e di dos motibo. Nos komo web a sigui informa, sigui duna informashon. Tur hende ta haña e plan hopi bon pasobra at the end of the day Bo tin un plan ku ta duradero, kaminda bo ta baha CO2, bo ta baha bo uso di kongustibel ku 50% òf mas, bo ta baha bo dependensia di di fosil. Nos tur a bisa naturalmente e aanvoer, dus like e tresementu di dje di dje kongustibel tambe e dependensia ei tambe bo ta baha. Nos a nunka nos no sa ki ta pasa den mundu dus. Ta importante pa nos ta den e tempo ei no dependiente y tambe bo ta tene e tarifa tambe un tiki mas stabil pasobra bo no ta cu e fluctuacion di di prijs. Esey ta ta partinan importante di dje. Por tanto bo ta bay duradero cu ta full den e plan di Hulanda. Ya, awor e. E desishon mester wòrdu tumá pasobra loke nos a pidi p'e ta un supsidio. Sí, sí. Bo por hasi e proyekto, pero nos nos ta hopi stellig i de desidido, alans por di asina, por ta un tiki kòp gasta, kaminda nos ta bisa nos por hasi Boneiru duradero, pero pa e boneriano e realidat di dje boneriano na Boneiru e kosto tin ku baha. Oké, bo ta hasié via supsidio i no via fiansa. Juist, dus bo por hasiele, nos a estudia diferente kos, bo por finansiele, bo por pidi un nul procent lening i bo por pidi un parti di dje subsidio. Nos no ta ni pidi subsidio pa full e invershon, pero nos a hasi un kalkulashon a base di kon kompanianan na Hulanda tambe lo pidi un subsidio pa e parti di di hasi. Pa CO2 uitstoot baha. Oké. Dus, Un soort di credits pa CO2. Bon, sí, e ta, e ta, e ta, e tin un formula Ma kon, pa un esei formula, ku sí. e merkado ke esei nos no ta bin in aanmerking pa e subsidio ei na siendo na Boneiru. Tin hopi financiamento tampoko ku nos no ta bin na remarke p'e. Pero nos a bisa ok, pa e pueblo Boneriano caminda e beleid ta pa baha costo di bida, esey nos a tende desde cuminsamento, 100%. e beleid ta pa zorg pa e. E ta duradero, pasobra nos no nan no ke invertí den fossil fuel, dus tur e aspektonan nos a kohe huntu i nos a bisa esei esaki ta e plan di mas mihó. Dus nos a pidi supsidio, pero. Pero bo kontestá mi, ki argumento nan tin pa no duna bo? Bon, e. Esun bo bisa mi nan ta demisionario, etcetera. Bon, esei ta. Pero bo sa tin, bo sa tin inside information ku mi tin. Bon, esei e mi ta dunando bo. Bo sa ta diskutí riba ambtelijk niveau van tene mi ke un ko mas. Bo tin mester bisa mi tur di detaye, pero nan lo ta bisa bo tene si, pero mi no ta bai di akuerdo ku bo pasobra ainda mi no ta kla ku e koi. Bon, e konklushon ta ku nan ku e ministerio ta bisa no tin sèn. No tin sèn? Dus esei ta, wak, ta p'esei mi ta yega na Òf no tin sèn p'e koki? Bon ya, esei ta e parti ku ku ta p'esei nan a pidi tambe pa e kabinete disidí over di dje. Anto awor aki, dus mi ta kere wak, manera nos tin ku wak e tin un proseso polítiko ku ta pasando. Anto lokual nos ta respetá kompletamente ku e proseso polítiko ta take place. Loke nos problema ta na e momento aki, ku Boneiru ta kresiendo hopi mas lihe ku por ta nos a antisipá i ku si nos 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 mester invertí awor akinan, sino nos tin ku invertí den algu otro. Enton einan nos ta ku nos cry for pa pa urgency. E cri de coeur. Awor, Alfredo, bida ta asina. Loke el a kaba di bisa masha duidelijk. Si nan usa demisionario of nos nan usa kiko nan usa, realidat ta bo sa no tin un si di nan parti. No, correcto. Bo tin ku traha un plan B. Ma tende den bo den bo grito, e cri de coeur di bo ta si no ta plan B, ami tin ku bay paga. Ami mi ke ben consumidor. Paso bo por para ketu. No, no, pero... Ki, ki, ki ta e plan B? No, nos no ta asina leu ainda. Nos ta, Ainda nos no yega den e afront? Loke, loke, ami ta usa e terminonan ku, ku kolega tambe ta, ta usa, segun mi ta suboptimal of ta substandard. Se ta e otro opcionnan cu tin, pero nos no ta asina leu. Ainda boso ta asina, boso ta optimista. Na manera cu cu colega ta bisa, nos tin un nos tin un pasion pa e cos kinan, nos ta kere cu si nos sera cabes cu nos gobernante local, cu nos nos socionan na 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 Hulanda etcetera, nos tin un bon plan. Esaki ta un, meneer ta worde bisa, nos ta nos por ta un isla chikito, pero si nos realisa e plan kinan nos por impacta E gastunan ku nos siudadanonan tin, ku hopi bia nos ta nos ta papia, e ta añas kaba ta papia riba dje di e forsa di kompra, e pobresa ku nos konse riba nos isla. Esaki ta un manera pa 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 nan manera ta bisa en twee vliegen of meerdere vliegen in één klap. Anto e ta esei ta loke nos nos. Mi ta bira riba dje, nos tene oyente. Oyente bo ta liña. Bon tarde. Bon tarde na e radio, na e invitadonan tambe. Mi tin tres pregunta. Dikon e pueblo a paga un prijs asina haltu pa pa konsumo di awa, mientras tanto ke meme nos ta usa awa di laman kaminda nos hañ'é gratis? Anto di dos, dikon nos web no ta bini ku un lag tarief manera na Hulanda? pa e klientenan pa por suavisá e kosto di koriente pa e e klientenan. Kaminda segun mi ta for di ocho or djanochi te ku seis or mainta bo tin un lag tarif. Anto e di tres pregunta ta, ki plan web tin pa tur e palu di lusnan ku ta para den e e e e pueblo, den e isla ku ta hasi hopi bia Accidente, trailer ta tumba waya of numa ref, auto ta dal den nan, pa pasa nan bou di tera haci e funcionamento mas efectivo pa e comunidad y kita tur e cos maosnan cu tine. Bon, mi ta scucha e ora. Danki. Tene sera ori. Mi ta eigenlijk mi keda papia weer riba e partinan social, so mi keda haci un programa aparte riba dje, so mi a sinti cu esun aki ta mas importante, pero ta nada. Nan, no sé si duna nan contesta tambe. Tres pregunta. Tres pregunta, Henry. Esun, e prome mi por menciona cu meneer ta observa alkinan berdad. Awa ta por nada, di cuenta caro. Si, esey ta loke ta biba den nos comunidad. Esey nos tin un tarea pa pa educa anto yuda nos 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 comunidad comprende esey cu nos nos e proceso cu nos conse kinan di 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 haya awa di lamá tene awa di bebe ta un proseso ku ta rekerí hopi energia, ta rekerí instalashonnan kostoso pa por hasi esei. Awa di lamá no ta bira di su mes awa di bebe. Dus nan tin un proseso tòg ta bon ku manera ta ta opservá esei ta ta puntra esei. Anto ku pa pa e instalashon ku nos mester pone einan pa hasi e e e prosesamentu, e filtermentu di e awa di lamá pa e bira awa di bebe ta un e ta e tin su gastunan envolví i ta ta p'esei e tin e kosto einan. E reverse osmosis. E reverse osmosis, si. Anto ku mi por bisa si den pasado tin otro teknologia ku ta mas karo ainda pero anos mes a kaba di konstruí un planta di awa nobo nobo. Ku den durante un periodo di pandemia kaminda ku semper web ta asina nos ta buska e mihó deal mihó kondishonnan pa nos komunidat kaminda ku. Kuantu kost di awa di reverse bo ta oki? Sesenta sent? Sesenta esei e ta nos tin un business case pa esei mi no ta refer mi kabes pero en todo kaso energia mi por bisa baha ku un persentahe masha haltu mes di bisa un 3.4 kilowatt uur per kub nos a manda te 2.6 2.7. Dus einan nos papiando di kada bes web ta empeñá pa hasi e proseso, e proseso ta tur kaminda ta karo. Aki na Boneiru mundialmente, pero e ta esei ta loke nos tin. Nos tin un isla seko, kaminda tin poko fuentenan di awa. Nos nos ta no mi ta kere ku nos ta bai wak tòg otro opshonnan sigur stratégikamente, pero awor kinan ta esei loke nos tin sigur konsiderando e ekonomia ku nos konosé den nos isla. E otro ta e parti di. E di dos tabata ta di kita koma osnan ku tin riba kai. Ah si, esei ta un choice ku bo tin ku hasi. Loke si web ta hasi ku tin kamindanan kaminda ku bo tin frekuentemente Desgrasia. desgrasia. Anto einan despues di evaluashon ta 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 plania ku bo por si por hasi e subteraneo, dus pone boi tera, e kable boi tera. Di otro banda e Hopi invershon. Si, e ta e ta asina bo mester hasié dirigí si, bo hasi full nos isla tur kos boi tera, esei lo ta algo pa den futuro ku nos por konsiderá esei pasobra e ta kostoso, Hopi kosta sèn. plaka, dus p'esei bo tin e bovengrond. Pero atrobe riba e meneer su pregunta. Caminda cu nos ta wak cu frecuentemente tin desgracia, nos ta nos ta pone subteraneo. Tawata tin di tercer pregunta, no? Ta. Sí, mi mi capté. Mi mi sa, mi ta sinti purba, o si un ta mi ta purba di tres cu ta tin. Kita como ons, desaliña awa di con ta barata. Ah, laag tarief. Laag tarief, sí. Eso di ocho ora cu. Sí, sí, sí. No, sí, ta. Joanne, bo bisa? Bueno, wak, awor aki nan sowieso den ley bo tin, bo tin un tarifa, pero mester alto anochi. Dus entre dia laat bisa ocho or nuebe or djanochi pa dies un or djanochi tin e piek. Dus nos produccion di di coriente ta diseña riba e piek einanan. Dus si bo ponele anochi eigenlijk den dia ta hopi bia e companianan cu tey Cu tin nan produccion pa nan, bo ta wak nan tambe cu e panel solar ta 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 mas interesante pa nan, pero pa e consumidor e anochi einan ta precies e momento cu tin e piek, anto e produccion ta diseña riba e piek einan. Web ta habri Pa mañan Dios ke nochi NV lanta e di dos Control Global. Mi yama e di dos Control Global. Sí, no, Como por lanta un Control Global. Natural gobierno mi duna e consenso, nos, concessie. Sí, nos, nos ta abri p'esei tin leynan na, na cual tin cu cumpli. Um, dus, Cuanto mas por? Cuanto nochi mas por lanta? Cuanto nochi, esei, esei ta, um, e no ta limita. Tin un realidat si, loke amo menshoná anteriormente riba nos teritorio chikitu kinan, pa ta realístiko ta kuantu tin limitashon. Dus ku un kaba nos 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 a bisa na 2018 e ta e ta e ta e ta e ta sufisiente pa nos pa nos pa nos teritorio. Una bes Pero un loko nochi bisa mira así mas barata. Ora ku nochi bisa nos ku e ta bin ku su mesun kompania, ta kumpli ku e leinan i ku ta presentá un proposishon na kompania, anos komo kompania distribuidor ta bai evaluá e proposishon einan. Bo salario ta keda solamente komo e distribuidor. Dus bo mi mi por usa bo san infrastruktura pa mi be koriente kas di Joanne. Sí, sí. Ami ta produsí Sí, sí. whatever unda ku mi ke, Sí, sí. anto mi ta negoshá ku bo san pa usa bo Korekto, korekto, esei por. Ok. E ta, e ta rekerí si, meneer a bisa, tin ku mante, tin ku. No, no, mi ta, mi ta bai den detaye. Sí, Por, no, no, no. ke me, pa legalmente Sí, lo pero por. por. Loke ta hopi importante, bo tin ku kumpli ku e leinan. Dus einan tambe bo tin ku buska un productievergunning. Sí, sí, lógiko, mi ta komprende, pero ke men e lei no ta stroba pa tin No, no, mas. no. Anke mi tampoko no ta di akuerdo, pero mi por magina ku tin hende loko ta bisa si mi por produsi mas, mas barato ku Control Global mañana Dios ke, mi sa. Nan nan tin un tereno, mi sa. E homber di Bolivia por disidí ke por traha kas, e ta pone na solar panel. For di sùit te nort. Segun mi, el a gana tur, el a gana, el a saka Control Global tur hende pafó. Basta e kumpli. Korekto. E ta posibel, no? Si, si. Of, of, of Salt Company, por bisa tende mi ta stop di produci salu, anto mi ta bay converti. Pero nochi ta comprende si cu una bes cu bisa cu e tin e plan, e tin cu bay cumpli. Logico. Cumpli cu e comunidad. Daar komt het uiteindelijk neer, cu e comunidad. Ah, e tin cu cumpli cu e comunidad? No, pasobra nos mester energia akinan toch? Dus un por ta asina cu ta bin un productor, anto e ta bisa si mi tin bon plan, anto den ehecucion Meneer Koolman, mañana nochi bo no tin coriente. Dus e tin su obligacionnan cu e tin cu cumpli cu nan. Ok. Dus un productievergunning. No, logico, logico. Mi ta comprende si. Pero, pero por. Si, si, por, por, por. E ke monopolio no ta mas den, antes tabata web. Dus mi ta corda te ainda por ehempel den co di awa, mi ta mira, mira meneer defunto Prins Claus sinta ta drumi den Capricho. Lanta fesoy bati man riba mesa ta bisa, Godverdomme, ki ora nan ta laga hende nan traha renbak na Boneiru? So dia web a kuminsá ku awor ta tei, nan stòp hende nan di traha renbak. So si no web bo bende awa. No, no, ta asina, riba nos islanan, no? Si. ABC ta esei loke nan a bini, nan dèmpel pos. Si. Bo ta, nan ta, nan ta. Joensa esei? No, ma ten di dje si. Ami ta que mester regenbak mester tei pa mi na. Mi ta mira ei, la pura la di godverdomme wat ik laat het oké. Ma pa añadi un tiki riba esei tambe tin un un studio tambe hasi dor di Small Island Nations ku tur produkshon riba isla bou di 500 gigawatt ta mas efektivo pa bo tin un produktor. Anto e e e E moeilijkheid ta den e stabilidad manera Alfredo ta geef aan. Dus pasobra djis pa tin un idea pa nos ochenta por shento green ku nos ta hopi trots riba dje pa nos logr'el kada simulashon pa bo por yega na e plan einan ta dura tres dia. Esei ta djis pa indiká e kompleksidat pasobra un ami tambe siña esei den un nanosekonde di tempu por duna bo un blackout. Anto ta einan e komplikashon ta sinta. Produsí pa produsí ku pone yen solar panels einan no tin e arte pasobra pero no por ta asina ku ora un nubia pasa e koriente ta kai afó tin blackout. Ta einan e komplikashon ta sinta pa e stabilidat di koriente tin. Y nos mester tine pa tur hende, no? Dus e cos cu nos ta geef aan awor y nanan, ora e hendenan cu no tin nan solar panel, solar panel no traha, te mi mester tin e backup pa duna nan e coriente. Anto ta eynan tambe ta e reden pakico e e e dunamento di cen bek no ta hopi halto, pasobra ta e parti caminda mi por spaar combustibel so mi por conseha, compensa riba dje. Pregunta cu semper a intriga mi. Abo ta Alfredo Koolman, prome ku di Jopi Giskus, prome ku bo ta di Mario Evers, un kantidat di ingeniero ku rèspèt. Mi ta menospresiá rèspèt. Mi soño tabata ta Sabana Pie de Cruz ku greenhouse, ku reverse osmose pa produsí awa pa planta. Dikon nunka mi ntende for di web un plan Pa produci awa pa planta. Osea, mester tin awa di bebe, awa di color, en tin olor, en tin nada. Esun di planta mester ta asina limpi, laat mi pone asina. Dicon nunca un desaroya un plan asina? No, no, e berdad. E ta berdad cu awa di menos calidad, por ehempel, bo haci tambe cu reverse osmosis, bo tin bay dos stages, bo ta bisa. Bo ta bay un single stage, e ta, bo ta baha gastonan. Berdad, esei te te den e añanan ku mi ta kinan mi mi te kon leu mi sa nos no a evalu'é. Na Aruba si ma nos a yega evaluá un un Pa traha un opshon awa asina. pa planta? Si si, pa un awa di ménos kalidat no bo por us'é pa pa e greensnan di hotel. Ke men bo ta Oké, awor ke bo sa ta usa irigatie di di kloak. Na awa si si ta. Nos tin ultimo? Si si, boy kòrtico so ta dos minuut bo tin. Un minuut bo tin. Dal bai. Sí, bon tardi, bon tardi na bo invitadonan. Sí, dal bai. Ya bo a perde medio seconde caba. Sí, tende, mi, mi pregunta ta, ta si Control Globo cu e proyecto di panel solar anto cu web cu ta e tin e generatornan, cu nan tres ta separa pe otro, anto ta kico ta e gasto di nan operacion riba nan mes, riba e tres instancianan a hacer cu e motornan di web, esun cu ta di Molina, anto esun e panel cu tin banda di Bopec nan ay, si nan ta riba nan mes separa for di web, anto ki balor agrega nan tin pa e consumo di coriente pa e pueblo por paga menos. Ok. Paso feliz tarde. Danki. Kiko ta produciendo awoki? Bo tin Molina? Bo tin molina, bo tin motor. Backup di motor. Bo tin, panel. I bo tin Embarcadero, bo tin te dos nan bo tin molina Esun di Melo ta un ku e firm capacity. Un pilot project. Si, e pilot nos tin. E solar na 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 Barcadera ta ta 200 kilowatt. Un ta kos di. No, no, ata nos pero nos precies yama e pilot tambe pa gana experiencia. Prome no prome bo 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 kanta safe na home. Mi por mi por keda si bai pasobra el a bini mi mi por laga bo bai sin bisa bo. Na Chachacha Beach pa bisa bo. Na Carlos Beach Bar y na Pasangran, Pasangran sigur nos tin prueba di dje, reunion a para. No por tene reunion, so awa di kloaka ta bin ariba. Un hende a puntra mi, web tin algo di haber cu esey? No, e ta e ta asina ku na promé instante nos ta apresiá e input, e feedback nos ta di komunidat ora ku tin insidente asina, pasobra mas bis nos ta riba kai anto esei ta yuda nos anto ku nos por atendé kuné. Pues esaki pa bisa un berdad esun di Carlos Beach Bar, I esun di Chachacha, Chachacha, pero anto i pasa gran sigur. ku ku e e feedback mas akinan di nochi mi ta mi ta bai Anke bo no sa di dje. No no Bo esun ta di atendé pa promé biaha. pero pero tin otro sitionan si ku nos ta haya informashon. Kaminda ku nos ta nos ta duna sosten tambe na nos business unit manager pa atendé ku nan. A komprendé. Sí. Abo si la kanta safe. Sí. Bo a yega bo a yega hunga beisbòl? Sí, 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 sí. Un wòrdu ke ke pai. Nos ta bin kaba wega manera mi si kaba. Sí, sí. Danki. Sí. Mostrando dos. Masha, masha danki anochi. Masha, un placer, un placer. Sí, sigur, sigur. Danki. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña. Abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.